Kıyamatın geleceğine musulman doganlar şüphesiz şüphesiz inanmak farzdır. Emma kıyamatın haçan kopçogny Allah Taala'dan başqa hiç kim bilmeje. Periştelerin bilmeje, peyxamberlerem bilmeje. Kıyamatın haçan kopçogny diğan Allah Taala bilje. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de A'raf suresinin 187. ayetinde şöyle diye: Yeselunak anis saati ayana mursaha. قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو أي محمد صلى الله عليه وسلم ثنن خشن قيامة قبر دي بصورة يارلر أيت ونن ألمي رب من الله تعالى نغتن ندر قيامة وقتن ونن بشكث بالمذيب أيت دي ابن حبان صحيح مسلم دا عمر بن الخطاب تنقل المشكور حديث بعد جبريل حديث ديليا جبريل حديثنا مثل ما عندنا جبرائيل جبريل ديال مذ يعني جبرائيل جبريل جبرائيل عليه السلام پرشتا آدم ثورتنا قلب في خمر صلى الله عليه وسلم دين مذبار دكابر ثورة ولر ثورة وفي صلى الله عليه وسلم جواب بريه يعني جبرائيل عليه السلام بلن في خمر محمد صلى الله عليه وسلم ثورة جواب ديالر أمة <applause> جبرائيل عليه السلام نبي خمر مسل الله عليه وسلم صورا صارا لننبي رهم فمتى الساعية قيامة خشنة قبرد بثوريا أنا في خمر ايدي قال سبحان الله ما المسؤول بأعلمه بها من السائل بباردة ثورا لينم ثورا كان بلا نقطية يعني أي جبريل قيامة قبض عن سين بالماي شن يالمن Amma kıyametin alametlerini Cibrile, Cebrail aleyhisselam'a peygamberimiz aydıp beri. Kavir kişiler ve musulman doğunlar daşarı yurtlarda öğdüne ahli sünnet alim ahun nip yoran halkı ola çıkıp diyalar bil kıyametin vaktini hafapladik plan çoyu vaktini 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 Binə şul kişilər <laughs> müsəlman doğonurlar və adına əhlüsünnə demisə, axun ulema həm deyisə, əqidələri boğuq insanlardır, yalançıdır, xəbəriniz bolsun. Perişte həm bilməyə, peyğəmbər həm bilməyə dedik. Cəbrail alayhis salam bilməyə gəlib peyğəmbərdən sorab oturur. Peyğəmbər sallallahu alayhi ve sellem ona cavab verir, mən sənin bilməyişin el, mən bilməyan Perişte Allah Teala ayet kerimede diya, senden sonra sonra bilemek Allah'ın katında diye ayet diye. Kıyametin vakti haçan kopacak ne. Allah Teala haber veriyor. Peygamber mi haber veriyor? Kıyametin vakti diye Allah biliyandığını. Ama ol bir daha çıkma ola çıkıp ne mi diye ben hesapladım plan şu yüz yıl kaldı diye. Şol kişi kim şey diyse akidesi bozuk adamdır. Qur'an ve sünnet ile şu ayet hadis ile tersleşen adamdır. Şu hile adamlara da musulmanda onur dikkat Şu taýdan-da belli bolýar, eger akydamy dogry öwrensek, dogry ýerden öwrensek, kim dogry, kim eger diýen näme musulman dogrylyk bilen tanap bilersiň.